adaymış, biz bunu bilmiyorduk. Tekneyle geldik buraya. Corleone. Dominic Cork. Gel geçelim. Burak da burayı çok sevdi arkadaşlar. Çok sevdim ya, inanılmaz bir yer. Güzel diyor. Su var her yerde diyor. Ona çok şaşırdı. Oğlum diyor, Her bir yerde sürü yüzebilirsiniz. bir sürü nehir var diyor. Aynı bizim Porsağa benziyor, Emmoğlu diyor bana. Arkadaşlar bazı kanallar daha büyük. Acaba bunlar yapay mı, anlamadım ben. Ne yapay? Vi. Ananı, Burak burada fotoğraf ya. Çekiyormuş. Evet. Nereye çekiyorsun Burak? Milletin anasını başını çekme artık. Sen yürü. Ben alayım mı? Sence al ya, üstteki güzel. Alttakiler karı işi zaten. Gerçi adamda da ondan varmış. Cüzdan versene. Nasıl? Güzel ya, al bunu. Ben beğendim. Diğerleri karı işi diyorum, inanmıyor adam. Şu çiçekliği alayım mı diyor Burak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuşları aynı bizim memleketimizin kuşlarına benziyor ama biraz daha dolu bakıyorlar. Bak bizim kuşlara göre biraz daha hani bir manalı bakıyorlar. Arkadaşlar böyle saçma sapan aralardan yürüyoruz. Her an bir kapı açılıp da bizi s**ler gibi. Şu karşıdan gelen dayıyı da full çekiyoruz var ya. Dayıya özel video çekiyoruz gibi oldu. İtalyan Ice Tea'si aldık. İçiyoruz şimdi. Bizimkilere benziyor. Lipton Ice şeftali ya böyle. Seninki nasıl? Vallahi aynısı ya. Limonlusu Lipton bunda. Bir tane pickpocketçı yakaladım. Dışarıdan bir şey almaya çalışıyor 2 saattir. Açamadı çantayı. Demin şu sokaktan geldik, karşıya doğru geçeceğiz. Her yer birbirine benziyor zaten. Bir de ara ara dilencilere denk geliyoruz. Şöyle bakın, bu güzel para toplamış. O şekilde. 2 dilim pizza aldık arkadaşlar. Biri mantarlı, biri sucuklu. Venedik'te aldık. Böyle meşhur bir yerden değil, öyle ucuza bulduk yemek için. Bakalım. Biraz ama hoş bir tadı var, mayhoş. Güzel arkadaşlar. Kolum kapattı biraz ama lezzetliymiş. Arkadaşlar bazen kayboluyoruz. Yani aslında gideceğimiz yönü biliyoruz. Oraya doğru gidiyoruz. Ama sonra bir bakıyoruz, çıkmaz sokak falan çıkıyor. Geri dönüyoruz gittiğimiz yol. Başka bir yerden deniyoruz. Çok fazla çıkmaz sokak var. Küçük yer zaten, sokaklar falan bu şekilde yani. İşte size kısaca Venedik'in tarihini anlatayım. Öyle. Şuradaki bina ise Atatürk 1926'da. Arkadaşlar şu an Verona'ya geldik. Uyuduğumuz için otobüste video çekemedim. Venedik'ten direkt Verona'ya geçtik. Biraz da burada vakit geçireceğiz. Bu şehrin tarihi hakkında pek bir bilgim yok, şimdi yalan konuşmayayım size. Arkadaşlar Romeo ve Juliet'i bilmiyorum ama şu balkon meşhur bir balkonmuş. Juliet'in eviymiş burası. Burada şöyle bir bilgi öğrendik. Buranın meşhur böyle tüm meyvelerin içinde olduğu bir tatlı varmış. İtalyanlar o tatlıya Makedonian diyorlarmış. Böyle demelerinin sebebi de Makedonya'da biliyorsunuz küçük bir ülke, 3,5-4 milyon insan yaşıyor. Ve farklı etnik gruptan insan yaşıyor. Yani Türkler orada yaşıyor, Arnavutlar yaşıyor, Yunanlar yaşıyor, Çingeneler yaşıyor, Romanlar yaşıyor, Bulgarlar yaşıyor. Hani karışık bir şehir, kaotik bir şehir. O yüzden o karışık meyvelerin olduğu yemeğe de İtalyanlar Romanian diyorlarmış. Makedonian diyorlarmış. İtalyanca'da meyve sepeti anlamına geliyormuş. Alperen'in bahsettiği o meyve salataları bunlar. 5 euro bir meyve salatasına çok fazla. Evet. Şurada büyük bir kule gördük. Onun yakınına gitmeye çalışıyoruz. Bir de meşhur bir tatlısı varmış. Burak, neydi tatlının adı? Panna cotta. Panna cotta'ymış. Onu yemeye gideceğiz birazdan. Geldik arkadaşlar. O kuleye ulaştık. Arkadaşlar kaleye gidelim dedik ya. Kale burada. Giderken de böyle bir yerle karşılaştık. Nereye bilmiyoruz ama çok büyük ve çok güzel duruyor. Karan tuvalette. O gelince tadımını yapacağız. Bakıyor.
Burak yerken hala çok öfkeli bir şekilde yiyor arkadaşlar, onu düzeltemedik. Bozüyük'ten beri çalışmalarımız devam ediyor. Nasıl? Arkadaşlar sadece muhallebi, üstüne çilekli sos ve çilek. Başka hiçbir şey yok. Bunu Arkadaşlar şimdi Alperen tadına bakıyor. çilekli bir şey daha var, sadece çilekli. Bir sos daha var. Onlu muhallebi. Burada da bir tane kolyezm benzeri bir yapı var. Burada arena diyor. Kolyezm, arena farklı şeyler ama kolyezm ne demek, arena ne demek bilmiyoruz. Verona bitti bizim için. Şimdi otobüse gidiyoruz. Sonra buradan Bergamo'ya geçiyoruz. Arkadaşlar şu an Simione'ye geldik. İtalya'nın en büyük gölün üstünde bulunan bir yarımadaya geldik. Tatlı bir kasaba gibi gözüküyor. Şimdi birazdan detaylıca gezeceğiz, göreceğiz. Etrafta insanlar. Çok zengin de bir yer belli. İtalya'nın en iyi korunan kalelerinden biriymiş. Zaten gölün kenarına kim fethetmek istesin ki burayı? Niye kale yapmışlar anlamadım. Kalenin içi. Sağ tarafı çeksene. Şehir gibi. Kastamonu'dan çok bir farkı yok. Kastamonu'da böyle. Buranın sonuna gidip sola dönelim. Aşırı güzel. Dur bir de manzara çekeyim. Ben ne yapacağım demiş. Arkadaşlar buranın nüfusu çok az yani, böyle 20.000 kişi falan anca yaşıyordur. Küçücük bir yer ama çok tatlı bir kasabaymış dediğim gibi yani. Öyle çok turist falan da yok. Geziyoruz yani, birbirinin köyüne girip geziyormuşum gibi hissettiriyor. Bir anda Burak zoom'u böyle. Oğlum ya, şurada yaşayanlar var ya, yaşıyorlar bu hayatı, harika bir şey. Cidden öyle. Burak diyor ki burası özel mülk. Burak diyor. Arkadaşlar bir tane sokak köpeği görmedim. Arkada böyle insanlar oturuyor. Turistler mi? Buranın yerel halkı mı anlayamadık arkadaşlar. Kim turist kim değil onu da anlayamıyoruz. Çok az insan var zaten. Gördüğünüz gibi. Dondurmaları çok fena. Dondurmaları çok fena ama pahalı biraz. Arkadaşlar gün batımında kalenin sahiline geldik. Dondurmalarımızı yiyip gün batımı izliyoruz. Daha biraz var gün batımı. Uyuyacağız şimdi. Bugün erken geldik Milano'ya. Daha Milano'yu gezmedik. Uyuyacağız, yarın gezeceğiz. Yorulduk bugün. Venedik, Verona, Sirmione mi öyle bir yere gittik, kasabaya gittik. Çok güzel bir kasabaydı. Venedik çok güzeldi. Verona'nın çok bir numarası yoktu yani açıkçası. Düz tarihi şehirler olan bir yerdi. Tatlısı vardı. Tatlısı vardı, o tatlısı güzeldi. Burak senin yorumların ne? Benim yorumlarım değirmen bence. Beklenmedik burası. Katedral demek psikoposun sürekli içinde bulunduğu kiliselere deniyormuş. Psikopoz da bilmiyoruz. Şehirde sürekli birileri koşuyor. Nereye gidiyorlar bilmiyoruz ama koşarak gidiyorlar. Geri kalanlar da takım elbiseli bisiklet sürüyor. Çok havalılar. Bence ucubeler ama Milano Avrupa'nın en büyük ekonomilerinden birine sahip. İtalya'nın en büyük ekonomisi yine. Okan'la dün konuştuğunda dedi ki Güney bu kadar fakirse sebebi Milano dedi. Okan'ın gidişatı ben pek hayra yormuyorum bu arada. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim, şimdiye kadar gezdiğimiz hiçbir yere sokak köpeği görmedik. Sofya'da bile. Bir anda bıraktım. Arkadaşlar sürekli bir yerlerde heykel var. Keşke bunların kim olduğunu bilebilsek. Katedrali görmeye başladık. Yerlerde hayvan figürleri var. Ama gördüğünüz gibi kurt yok. Çünkü kurdun üstüne basılmaz. Geldik katedralin önüne. Daha yürüyeceğiz gerçi de. Geliyoruz gibi diyeyim o zaman. Katedralin adı Duomo di Milano. Dünyanın en büyük 3. katedraliymiş.
Buradaki tüm mağazalar çok pahalı mağazalar. Böyle lüks mağazalar, pahalıdan ziyade. İşte Rizzoli var, Prada var, Dior var, Chanel var, Rolex var. Onların mağazaları burada. Bir de önceden burada, yani bu bulunduğumuz bölgede birazdan size göstereceğim. Bir McDonald's varmış. Yani sözleşmeler 5 yıllık, 10 yıllık yapılıyormuş. McDonald's bir şekilde yani buradan sözleşme koparmış ve burada bildiğiniz hamburger satıyormuş 5 euro'da. Bu kadar lüks mağazanın olduğu yerde o McDonald's çok dayanamamış. Sözleşmesi biter bitmez kapatmışlar buradaki McDonald's'ı. McDonald's buranın kapanışında 5000 tane hamburger dağıtmış bedavaya. Buranın olduğu yerdeymiş o McDonald's. Buradaki boğa Torino'nun heykeli. Torino'nun boğasının cinsel organının üstünde 3 kez dönerek bir dilek tutarsanız gerçekleşirmiş. Öyle diyorlar yani. İnsanlar gelmiş burada dilek tutuyor ama bir yerden sonra o sürekli insanlar döndüğü için aşınmaya başlamış ve delik olmuş. Bildiğin topunuzu çevirebildiğiniz kadar delik var. Öyle yani. Arkadaşlar bu da Leonardo'nun heykeli. Yiyecek kaplumbağalarda en sevdiğim adamdı bu arada. Katedralin önündeyiz. Arkadaşlar mesela bir kilise gördünüz, bir katedral gördünüz. Bu kilisenin Ortodoks mu, Katolik mi olduğunu nasıl anlarsınız? Öncelikle Ortodoks, Rusların, Slavların geleneği diyeyim. Onların genelde mensup olduğu mezhep. Katolik, Orta Avrupalıların, İtalyanların, İspanyolların bulunduğu mezhep. Protestanlıkta Almanya'nın kuzeyinin, Danimarka'nın, İskandinavların, İngilizlerin bulunduğu mezhep. Ama mesela Sofya'da hem Katolik hem Ortodoks kilisesi vardı çünkü ikisinin de etkisi altında kalmış. Mesela bir kilise gördünüz. Kilise yuvarlak hatlara sahip, eğri hatlara sahip. Bu Ortodoks. Ama böyle bunun gibi sivri, keskin, böyle çıkıntılı hatlara sahipse o da Katolik kilisesi olduğu anlamına geliyor. Lüks mağazalar burada mesela. Gucci de burada. Önünden geçerken de Level C5 ile karşılaştık. Şey yaparız, otururuz, dinleniriz gibi. Şu an Giuseppe Garibaldi'nin önündeyiz. Okunuşumu bilmiyoruz. Neyse bu adam İtalya'nın birleşmesinde büyük rol oynamış. İtalyanların özellikle Milanların çok sevdiği bir insanmış. Yurtsever olarak görüyorlarmış. İçine gireceğiz şimdi. Yerler yine taş. Bileklerimizi burka burka görüyoruz. Kalenin iç bölmesine geçtik şimdi yani. Biraz büyük ihtimalle büyüklerin bilmem nelerin kaldığı yer burası. Ama bu kısma gitmişler, içeriye kafe yapmışlar. Gerek yoktu yani, hoşumuza gitmedi. Arkadaşlar turdan biri kayboldu. 40 dakikadır onu bekliyoruz. Geldi Ahmet abi. Kaybolmuş. Kırmızı tişört oldu. Arkadaşlar şu an Pisa'ya doğru gidiyoruz. Beklemedik bırak. Hiç beklediğimiz gibi bir yer olarak çıkmadı burası. Bayağı böyle müstakil evlerin olduğu bir kasabaymış. Ben böyle küçük bir Roma gibi hayal ediyordum burayı genelde. Burak da öyle hayal ediyormuş ama pek düşünmüyormuş bu konu hakkında. Şu alandan bence. Buradan çekiyor millet o fotoğrafı. Aynen itiyormuş gibi. Nerede tutacağım elimi? Aynen. Biraz daha bu tarafa götür. Aynen. İki elinde it. Zorlanıyormuş gibi yüzünü. Tamam, biraz daha böyle gitmem lazım ama bırak. Biraz daha mı sağ? Aynen. İnsanlar gelsin. Elimi ayarla benim şimdi. Aynen, biraz daha götür böyle sola. Götür. Aynen, iki elinde it oraya şimdi. İt böyle zorlanıyormuş gibi. Tamam, bir de çekiyormuş gibi yap. Aynen. Çek. Çoluk çocuğu getirmişler hep ya. Arkadaşlar size biraz pizzanın tarihinden bahsedeyim. Pizza
Montecatini'deyiz. Otelimizde sıkıntı çıktı. Bir saat kadar beklememiz gerekiyormuş. Tur rehberi de mahcup olduğu için herkese kebap ısmarlayacakmış. Bakalım benim en çok beklediğim gün bugündü. Floransa'yı çok merak ediyorum. Hakkında çok şey okudum. Bir de çocukluğumda çok fazla kez bitirdim. Assassin's Creed 2 oyununun ana karakteri Ezio Floransalıydı. Oyunda Floransa'da geçiyordu %80'i falan. Floransa'ya geldik arkadaşlar. Şu an şehir merkezindeyiz. Floransa'yı en şaşalı döneminde bir 300 yıl falan Medici ailesi yönetti. Medici ailesinin karesi şu an arkamızda. Yani şatoda yaşıyorlar. Ama şehri yönetmek için şehrin ortasında bir ofis yapmışlar. Şimdi ofisi göstereceğim size. Yollar biraz böyle dar da şeyin yanında, Medici ailesinin ofisinin yanında. Sebebi de eğer bir saldırı olursa okçular yukarıdan daha rahat sıkabilsin, işte üstüne kızgın yağ falan atacaklarsa daha rahat atabilsinler diye bu şekilde düzenlenmiş bir şey. Yani bilinçli olarak dar sokaklı yapmışlar bu şeyi. Zaten yukarıda kuleler arasında Medici ailesi rahat rahat gezebiliyor. Askerleri de rahat rahat gezebiliyor. Arkadaşlar burası biliyorsunuz büyük heykeltıraşların çıktığı yer. Da Vinci'nin, Michelangelo'nun yaşayıp büyüdüğü şehir. Her yerde de heykel var bu şekilde. Şöyle bir gölgeye geçin. Tam burası Ezio'nun babasının ailesinin Medici ailesi tarafından haksız yere katledildiği yer. Stay, but we will have yours in return, I swear! We will! Father! Hey! Grab the boy! He's one of them! Arkadaşlar bir yere oturduk, makarnası güzelmiş, meşhurmuş bunun. Pesto soslu makarna yiyeceğiz. Bakalım benim yaptığımdan daha mı güzel, daha mı kötü yapıyor İtalyanlar. Arkadaşlar pesto soslu makarnamız geldi, bakalım. Bak tadım yapıyor. Çok güzel. Alperen'in pesto soslu makarnası daha güzel. Güzel evet. Ama bizim evdeki daha güzel yani. Bu Medici döneminden daha önce yapılmış bir kilise. Öndeki bina ne bilmiyorum da arkasındaki o. Şimdi tiramisu yemeye geldik. Bakalım birazdan gelecek. Şöyle bir kapağı var. Bunun içine mi pişirdiler neden var bilmiyorum. Ama bu şekilde geldi. Şimdi tadım yapacağız. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bu muymuş bu işte? Güzelmiş. Hem 1 milyoncuya gittik. Hesap 5.99 tuttu. 1 milyoncu da değil aslında. 99 centciydi. Öyle yazıyordu üstünde. 6 parça eşya aldık. Normalde hepsinden bir parçadan 6.95 tutması gerekiyordu. Anlamadık. Neyse 5.99 tuttu. Kadın 5.99 tuttu dedi. Dedim anlamadık. Yani öyle bir sayı beklemiyorduk. 5.99 dedi. Neyse. Sonra bir daha sorunca 6 euro dedi. Tamam dedim. Bana 4 euro artı 1 cent de para üstü verdi. O 1 centi de cebime attım. Eğer biri çalmak isterse çalsın. Arkadaşlar Eso ile beraber şu katedralin kubbesinden yaklaşık bir 100-150 kez atlamışımdır. Bu Michelangelo'nun ustalık döneminde yaptığı bir heykel. Yani görüyorsunuz hatırım. Görüyor musun Burak? Beğendin mi? Çok hoş. Sanatsal. Şu da Burak DiCaprio'nun ustalık döneminde yaptığı bir heykel. Onu görüyor musun? Başarılı. Beğendin mi? Kırışıklıklarını çok iyi vermiş elbisenin. Çok sanatsal, çok ince işlemiş her şeyi. Demin dediğim köprüler vardı ya, Medici'nin halktan uzaklaşmak için binalar arasında yapmış olduğu yaklaşık 6-7 kilometre uzunluğunda olan yollardan, yani binalar arasındaki köprülerden birinin geçişi bu. Hepsi kalmamış zaten, bazıları yıkılmış, kalanları da böyle restore etmişler. Burası Arno Nehri. Versene be. Versene be. O meşhur tabut heykeli. Michelangelo'nun ustalık eseri. Burada garip. Çıplak, edepsiz, haysiyet. Şu an Seyyene'deyiz.
Yani surların önündeyiz. Düşünsenize şunu. 1000 yıl önce nasıl geçip içeri gireceğim ki? Demin video çektiğim yerden beri bir 5 dakika yürüdük. Surlar kesintisiz devam ediyor. Şurada da büyük bir hurç var. Canlar kimin için çalıyor? Masaları mühendislik harikası. Şuradan yürüyor. Rüzgardan çok hızlı gidiyorsunuz şu an buraya. Git orada konuş bakayım duyacak mıyız? Git en ucuna kadar git. Tamam ben konuşacağım, sen en uca git. En uca git. Ben gitsene. Arkadaşlar demin anlattığım yarış burada yapılıyormuş. Şu taşların arka tarafına itibaren şöyle spin atıyorlar. Seyircileri ortaya ve şu balkonların olduğu yerlere alıyorlarmış. Şu balkonlar full doluyormuş bakın. Uzakta da var balkonlar. Şu yakınımızda da var. Full doluyormuş arkadaşlar. Ve yarış yapılmadan 3 saat önce hiç kimseye almıyorlarmış. 3 saate kadar alıyorlarmış. 3 saat önce insan almayı bırakıyorlarmış. İnsanlar öyle altına falan kaçırdığı oluyormuş. Tuvaletini yapamadığı için, dış burada mahsur kaldığı için. Yarışta 2,5 dakika sürüyormuş aslında yani. Şehri yine korumuşlar arkadaşlar. Tüm şehirlerini çok iyi korumuş adamlar. Hani bir tane garip bir yapı, ne bileyim şurada mesela pembe bir bina yok yani, hiçbir yerde yok öyle şehrin düzenini bozacak şekilde. Bunu kardeşime alacağım. Öyle gittim her yerden birkaç atıştırmalık alıyorum kardeşime. İtalyanlar domates ne kadar alıyor çok merak ettim yani. Şeftali falan. Oha. Kilosu 5 euro. Şeftali. Yeşil elmanın kilosu 2,10 euro. Arkadaşlar bu fiyatlar çok fazla. Orada İtalyanlar bizi kıskanıyor olabilir ya. Ne konu? Fıstık bakın arkadaşlar 100 lira şu kadar fıstık. Bunun tadım halinin en büyük boyu zaten Türkiye'de 90 TL. Arkadaşlar şurada yaşadığınızı düşünsenize. 500 yıl önce. Aynı yine böyle gözüküyordur büyük ihtimalle ama sokaklar çok dar. Bir tane meydan var. Gidebileceğiniz başka bir yer yok yani, böyle deniz kenarı veya ulaşımın olduğu bir yer değil. Kendi iş ekonomisiyle sadece geçinebiliyorlar. Oradan çıkan sokak yazıyor da. Komp olabilir. Nereden bir ses geliyor bir saattir, ne olduğunu anlayamadık. Ne oluyor lan? Ha, Ramazan davulcularıymış. Bir şey vardı biz anlamıyoruz yani, güzel bir şey belki. Ama biz anlayamadık yani. Arkadaşlar biri bitti diğeri başlıyor, ne oluyor acaba? Şimdi geri dönüyoruz arkadaşlar. Otobüsümüze doğru. Buradan da Roma'ya geçeceğiz. Gece turu yapacağız. Görüşebilirsek Ana ile görüşeceğiz. Arkadaşlar ay gittikçe büyüyor.